Еске күнде келген құда, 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 құда қайдар бар. Бұрлаш, тәпкен құда. Құда қи, ортаға шығыңыздар. Бұрлаш, құда қи мен, тәпкен. Ағдаукен, ортаға шығыңыздар. Бұрлаш, құда. Жеп жат бар, туысқан бар, келіп жатқан, осының бар тілектер сағайындар, осының тілектер қабыл болсын. Халы базарға барса, бәрі бірде, бұмайтты, мың адамның ішінде біреу өлмей, сол өлінің тілек қабыл болсын, біреу барша мұрасы үшін. Амин. Халы әнді мен, мұны қызымы бірде үскені қызым қатары көріп, ең бір ішін мен сөйлеймін қойдан, оғанына ұлықман құда сөйлеп көтті. Ай, ұлықманнан ба, білмек қой, ол желіп тұқым мақанамды ба, қайтып бір өнім болды. Мен көңілімді бөтендеп үлген жоқпын, Олықман әкелшес қалай тілесе, мен де солай тілеп үлген адамен бол. Осы бақты басы мұна тұрсына жиенім. Кәт тұрсын қан. Жиен бақты басы артын, туа бөрсін, өсе бөрсін, өбірді шөбірді бөре бөрсін. Ал енді қызықшылық, бұланды көп болсын, соны 80-90 дегенде кен, 100 грамм, 200 грамм арағы шықтырайық. Осы отырған көпшіліктерін бәрін, осы үйінде қызықшылық бар, той, туман болсын, әрдайым қызықшылық қолымыз деймей, осы қадырлар қадыр болсын. Ашуланбай. Әлі бағанадан бір кедендім мен, тай атайым ғой деп тұрмын, енді бір шөйле көрді. Енді тайымыз, кілеміміз бар. Мына өз күйеуге тигенде оң жағына тұтар. Бұдыңыз ба? Оң жағына тұтар келем. Мына сол, әлі мына құдайға той, құдайға ораман тойлығымыз бар. Бәрін бүлдіріп атқанша құдай ғой. Әлі енді жас тұрсын бұл қарындасымызға Ләйла деп тойлап ораман жемпірмен бар. Құтты болсын, өз киіп, өз тозырсын. Мына өскенде сол кейіп, мына күйеуге тиер сол кейіп кетсін. Менің тілегім сол. Ниетіміз қабыл, мұратымыз асыл болсын, заман түйістік болсын, көпшілікке құдай тоқшылық берсін. Әр уақытта осы қызықшылық тойды кедесіп дейік. Мәкен тұр. Ой, ол көрсетпей, менен бол, кедер. Жоқ, жоқ дұрсын. Жоқ, біз жолды білу керек, көкі, менің болды. Енді сонда жөндеміз болмайды. Аяқта тұр аға. Ой, мә, аппетен, біз келемінде келем адып, сабыр-сабыр біресі кемпірдің кестіреміз деп, біресі баланы кестіреміз деп, қайсын кететін білмей қалады. Сол айы болып жерден, мұны қақсығы бәрі. Сол келем адасын. Аға, бері қалым. Балаларың құтты болсын. Балаларың. Балаларың. Балаларың сау кесірі. Жоқ, қойда. Болды ма? Мына құда құдағайлар. Құдай қосты құда болды. Құдайға мыңда бір шүкір. Апа, мынау жасаған тойларыңыз құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, рағатын көрі беріңіз балаларыңыздың, қыздарыңыздың бәрінде. Біз де сондай болайық. Енді мынау балаларыңызға келген бір қойымыз бар, оны тастап та кеттік. Оған жоқ. Сосын құдағайға көйлек жауылып, жағадай қайнақ айтқандай әйтеуір подаркілеріміз бар. Қойыңыз соғыласын, артын болғасын. Жоқ, бұрау. Мына өзі бір сәл жаңа сұқ көтті. Біресі кемпірді пішіремін деп, біресі баланы кестіремін деп, сонымыз тасып, Не анамызды бір бейбен, сосынан аяғысын айбеттіңіз. Құтты болсын. Бұл ашқа ағай. Шынды дейді бала. Бұл ашқа өле ба? Жұмыс ашқа. Құрметті үреке апа, мынау денсаулығыңыз мықты болсын. Ал 70-ге келіп атқаныңыз, аман есен бала шағаңыздың арқасы. Мынау мұқан бұраз сізді күтіп, ол 70-ге шығар. Сыртта жүзді де. Басшы ғой енді.
Мына балдарыңыздың арқасында мына той жобасын қойыңыз, той қыласын, құтты болсын. Мына Тұрсынай қызыңыздың өзіңіз бауырыңызға басып, мына тойын жаңа басқан деп жасап отыр екенсіз. Ниет қылып құтты бола берсін. Өмірің ұзақ болсын. Қойыңыз той қыласын. Алапа, жасаған тойыңыз құтты болсын. Жетісігіңіз сау құтты болсын. Базарыңыздың бәрі қызықтығын көре беріңіз. Өсіп, ойнап күліп жүре беріңіз. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Базарыңыздың да кішкентай немереңізге өмір жасы ұзақ болсын. Азынықылап сыйлығымыз бар еді. Апама шапаным бар еді. Онда келдерге бердім. Сондықтан мына шелден келген, шелден келген мына Рабиғаның нағашыларына сөз берейік. Ал енді ал Рабиғаның нағашылары. Микрофон сөйлемейді. Енді амал жоқ сөйлейміз. Ал ағайын мынау Тұрсынайдың туған күні құтты болсын. Біз өзіміз таныстырып кетейік. Біз мынау құдаларыңыз, құдаңыз, құдашалар, құдағайларыңыз бар ғой. Айымханның інісімін мен. Мынау екі жағында екі келіні. Ал мына қыздың туған күні құтты болсын. Дені сау болсын. Аман есен елдің үлкен азаматы болсын. Жұрт жаңағы кілемді тұсына тұтып жатыр ғой, мен табан астына беремін. Табан астында тапталсын мына кілеміміз бар, подарок. Бүлдіріп деді ма, айттың ба, көрдің ба? Айттың ғой, бүлдіріп деп. Ал жеке сөйлейсіз. Құдағай апа, қойыңыз құтты болсын. Салам. Жастан жасқа тола беріңіз. Қыздарыңыздың да құтты болсын жасқа толған. Дені сау болып, рахатын көре беріңіздер. Ал осы кілемнің үстінде қазір жаңағы несін қақастар ғой енді. Сосын алып қояйық. Ал кәдімгі. Ал бірінші қадам осы кілемнің үстінде болсын. Әпкелер ай қыздар. Сағат еші де? Тұр, еші де бақ. Келдірсей тез-тез енді. Жүзге кесін. Көзіміз жаңа шақырып әкеліп отыр десеміз, бұл аша деді чемоданды. Иканың кластасы, баласы. Ал, аша бер. Кластасын шақырып. Енді аша беремін. Ағайын көпшілік қауым мынау тоғыз көз тастарыңыздар мына бүгінгі. Ниет қылып, кестіріп отыр, басқа адам таппар ма деп, неғылмаңыздар, құлағылмаңыздар. Иә, өз маған сұрасын деп, басқа өзі не берген, а? Қазір көзіңіз шүйіл көген ғой кестсін. Әрбейді, бейдей бола берсін. Енді кейіндісі енді қызыңыз. Сөз сөйлеп ашу көрі көт, немелі қайттар? Мұна өлі әжерде, маға шешесі бар мұна әжерде. Мұна
шешесі. Мына қызым әкеге киіті. Ана. Сауғы. Мынаны кіші ме? Келін жол беріңдер. Ана үсті келген. Келді ғой. Мынау тұр. Отыр. Отыр. Жетпейатырмыз, бер жақты жібер. Кілем бер. Сонды мынау бүгінгі. Come on, come on, come on.